He kura kaupapa Māori i noho mārie ai mō ngā tau maha, me te tatari noa ake kia whai tāngaengae pūmau rātou ki te whenua i te tai hauāuru o Tāmaki Makaurau. Nō te rā nei i whakarauika atu ai te tokopae ki te whakanui i te whakatutukinga o te moemoeā. Kua roa rātou e tatari ana, engari i te ata nei, i whitikina te Kura Kaupapa Māori o Te Kōtuku e te rā. Me kī kua tau te kōtuku ināianei, kāore he take kia rērere haere ki wāhi, ki wāhi kē atu. 18 tau te kura e kimi haere ana i tētahi kāinga motuhake mō rātou anō, ina te nui o ngā piki me ngā heke i roto i taua wā. Kei whea mai tētahi atu kura, kura Pākehā kua tatari 18 tau te roa kia hangaia i tō rātou whare. Kua hūnukuhia mai tēnei whare, mai tēnei whenua ki tērā whenua, ki tērā whenua. Uaua te pupuri i ngā kaiako, nā te āhuatanga kāore i te tino mōhio ka, ka ahu pēhea āpōpō. Neke atu i te 100 ngā hui o te whānau nei ki te taha o te kaiwhakahoahoa me te kamupene nāna nei te kura i hanga. Kua roa hoki a Te Karere e whai ana i te kura. Anei ia i nga tau 11 ki muri. Anei anō ia i te tau 2002. Kua noho māhaki, kua noho, kua mau tonu ki te mana o tērā o ngā whakaaro i whakatakotohia i mua noa atu kia tae mai rā ki tēnei rā. Nō reira, haereruia katoa ka mihi atu ki a rātou. Hei te wiki e tū mai nei, ka huakina ngā kuaha ki ana ākonga 32. Heta Gardner, Te Karere.